Praise the Lord. Thakachari asigi phasarba numit asida su ekoi ishwar mu ai khatan tamin asi ekoi na hingliba punsi ekoi na lairiba taibang pal asida tungaina leiba amadi harauna leiba punsi ma imung amma ekoi mipung khuding na pami adubu ina khunba paisa paiba lantum leiba pangal leiba power leiba kayama santi leitabadagi maki imung manung nungsinana leiba ngamdaba amadi mahaki imung manungda ingna chikna panba ngamdaba leiba singa sini sinenausi ingthaba sikarai dagi fangani taibang palasta lai mayam amma lei shoni haiduna mayam ninari sinenausi adubu aikhoina thijindabagi maramna aikhoina khangna naba honadabagi maramna aikhoina asengba asumba ishora do khana khamano asengba asumba ishor habse karino haiba matamle sinenausi ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯪꯊꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯌꯥꯈꯩ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗ ꯏꯪꯊꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯃꯇꯅ ꯌꯦꯛꯈꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯃꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯜꯂꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯊꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ nahaki thamoy aduda ingthaba leirabadi nahaki imung aduda nahaki family aduda ingthaba lakani ishora asi nungsibani Jesus Christ asi ahingba asengba asumba ingthabagi mapu ingthabagi joraj ni sinenausi aduna nahana Jesus Christ lausin jabo werabadi nahana Jesus Christ gi maramda khangjana namaki damukta honna jabo werabadi nah mai pa ko punsi malambe lama soidana lakani habasena ngasigi nubi asida phungdok chaling batani ekoi ahan mada ishor gi wai khartan taminasi afaba yaushenba haibasi maramda ai khradang ai sadongna takjage yaw haibasi yam ingna sikna leiba adu masa makhalamani yengmadasu yamna phajaba authau mauraga matu ponpon polaga leiba tumba yamna phajaba sa jalamani sinenausi adubu kaisala haribasi hingsa yai tamba saing chaba adumba u chikpa u chikhaiba nahetpiba amade mahanbiba saing chaba adumba sa makhalamani maksi yengba matamda kuding nakkinai pandam ani ishona aikoida takpi bani sinenausi pandam ani sita aikoina kari tamjafam yabage akoina kari khangjaba yabage habto akoi khaminasi johan panduk taragi pada tare takina tara manga asi phok ai patokna ai tanjage maram aduna jisuna makoida amu hai aina nakoida thangai seng nama hairi bani aidi yausing adugi thong aduni aigi mangda lakhiba punamak adu huran baga daku kangatani Tayumasung yausing aduna makogi khol tade aidi thong aduni aingonda kanag mami changlabadi mahabu kanbigani aduga mahana chathok chachin tawduna sajik chapam phangjagani hallelujah Quran baduna Quran anaba hananaba amasung mahananaba natana lakte sini amaru bese sini nausi Quran baduna de Quran ba yausing baduna de mahananaba amade Quran anaba natana Zaikaina na banatana lakti hai aidi makoina hingba phangnanaba amasung madu marang kaina phangnanaba lagle aidi aphaba yaushinba duni Jesus Christ na phungba pi sinausi marksi aphaba yaushinba yaw mayam am lei akoina yaw tara werbasu kun werbadu yaw yankhai werbasu akoina sienba matamda mapu aigi yaw kun leiba matamda aina senjaba matamda yausing adu kaisan singna chikhaina na ba lakpa matamda kaisan sing adu aikoina tanthoi mongondagi thapna thami yausing adu aina ngalaitana karaida kari soigi dagi masi sachik bhajana sare bra ising thai bra karai karai da chathokre habse aikoina yengthindru lei adubu selangba yaushenba habse aikoina paisa ni aga mabu yausena nabi damukta thamba tumba mishagamani selangba yaushenba ni aga yauselaliba mi adunadi kaisa lakpa matamda mahana thausade kaisal sing adu lai aduga yausing adu chathoi tenkhai kuchai chai yausing du kai dana mage kuluk du pungchai chai raga mai mafam khangdana chene afaba yausing ba paisa na ni aga yausing ba makhal ani asi akoina munna khangba si ko yamna tagai phate chinausi aidi afaba yausing ba duni afaba yausing ba aduna yausing gi damak mathwai thabi afaba yausing ba aduna yausing adu gi damak mathwai thabi aikoina aigi yausing adu mangna naba madi chana naba kaisal sing lak matamda aina aigi thawai pamudana makoibu tanthokpa makoibu
ꯀꯩꯁꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯦꯛꯄ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯦꯛꯑꯒ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯥꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯅꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯌꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯕꯁꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯕꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯜꯂꯪꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯦꯛꯑꯒ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯗꯤꯌꯥꯕꯣꯜ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯉꯒ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯁꯦꯜꯂꯪꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯖꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯈꯪꯖꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯔꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯤ ꯌꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯜꯕꯔꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯞꯀꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯡ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯕꯥꯏꯕꯜ ꯄꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯕꯥꯏꯕꯜꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯅꯩꯅꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯗꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯁꯦꯜꯂꯪꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯊꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯪꯊꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯆꯞ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯇꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯥꯃꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯦꯖ ꯗ ꯂꯣꯔꯗ